Nonse amene mwabwera apa, mukawuza aliyense apa, akauza anthu 100 kumene mwachoka kuti change go wapanga endorse ndipo vomereza ponse amene akuyima, amene akukwanira kulamulira dziko lino ndi Dr. Chakwera. Kwacha nongotchulapo zinthu ziwiri zitatu. Nkhani yoyamba, ndi mtsogoleri wopanda tsankho, sanaone mtundu wa munthu, komanso ndi mtsogoleri wokonda mipingo yonse mdziko lino la Malawi. Kwa ife Asilamu, holiday imene inavomerezeka ndi imodzi chaka cha 2000 ndi Dr. Bakili Muluzi. Wene onsewa kumakana, anavomereza ndi Dr. Chakwera holiday Eid Adhuha. Inu Asilamu anzanga, uone munthu amene ife yangatimvera chisoni muno Mmalawi, mdziko la Malawi, ndi okhawa basi. Wena achasakunamizeni, amafuna kupha utsogoleri wa Chisilamu muno Malawi. Woyamba kumanga adamanga Yusufu Mwawa kundende, wachiwiri adamanga Dr. Kasimu Chilumpha, kenaka kubwera Dr. Bakili Muluzi, kenaka kubwera Atupele Muluzi. Ile ndiye ndisanene zaka 3 kuzomba ndi kumaula, onsewa Asilamu okhaokha. Tinama kuti amatikonda Asilamu? Amatikonda? Anathetsa mlandu wa Muluzi kuti pamulani inu ndi tate wa democracy ndi Dr. Chakwera ali apa, amene anamutulutsa kundende miyezi 7 itakhala isanathe ndi Dr. Chakwera ali apawe. Ine change goal maongo omaliza, amayi ndi abambo, woyamba, religious leaders, akuluakulu a mipingo muno Malawi, muli pa mayesero pa 16 muno. Akuluakulu a mipingo muli pa mayesero pa 16, chifukwa ife mu dziko lino la Malawi, kuti tidziwe kuti wakuda akhonza kulimbana ndi azungu, anali Dr. David John Chilembwe, Reverend John Chilembwe. Sadayamba wandale, a adayamba kuti ukhonza lamula wakuda ndi John Chilembwe. Kutayapo amene anatsogolera multiparty kuti ayambike muno Malawi ndi akuluakulu a mipingo, mabishopu achikatolika. Ndiye lero tulankhula pano, reverend nzanu woyamba, president woyamba kukhala reverend muno Malawi ndi Dr. Chakwera ali apawo. What legacy do you want to leave? Political history muno Malawi musiya yanji? Inu mufomera nzanu reverend akhale term imodzi muno Malawi? Ndiye tikupemphani nonse ma reverend, tikati akuluakulu a mipingo tikunena Akhristu ndi Asilamu muno Malawi. Lachiwiri, siyani history ya dziko kuti reverend woyamba kukhala president anakhala ma term awiri muno Malawi ndiye Dr. Chakwera. Kwacha! Mawu anga ena padera, nonse from Nsanje to Chitipa amene muchokera kumpoto, muli pa mayesero lachiwiri, muli pa mayesero lachiwiri. Ngati muli chipani dziko la Malawi chimene chimakukondana anthu akumpoto, ndi chipani cha Malawi Congress Party. Chiyambire cha DPP, mipando udangopita pazomba yonse, imangobwerera pa Ntcheu, sifika ku Lilongwe, sifika Kasungu, sifika kumpoto. Koma MCP, woyamba anatenga vice president running mate Chakufa Chihana, adayima ndagwanda wota Chakufa Chihana, adabwera apita Chiona, adayima ndi mwana mwatembo. Wobwera Richard Nsoya, adayima ndi bwanawa. Lero ndi woyamba kukhala running mate akuchokera chipani cholamulira boma. On Tuesday you have to demonstrate whether you like leadership coming from the north or not. Lachiwiri ndi tsiku limene muonetse nonse ochoka kumpoto, kodi utsogoleri kuti mudzilamulira nawo muno Malawi mukufuna kapena ayi? Tiona liti? Kwacha kwacha! Ino azanga DPP, ah, nachoka ina ka vice president mati api api abingu kukhala yapa, ine yapa, ndiye ine ndochokako. Inu mukhalira chani? Inu mukhalira chani? Inu nonse chokani, nonse tikavotera Dr. Chakwera adiye pawa. Kwacha kwacha! Zikomo kwambiri, Your Excellency, zikomo kwambiri.